Xaṭer win yumnen s laxert, ɣas yecceḍ, yeḍlem, ad d-yuɣal, xaṭer iẓra lḥisab yawm lqiyama yella. Izmer yiwen ad isellek si leḥsab n ddunit. Aṭas n ḍḍalimin selken di ddunit, selken, mmuten, xedmen tawaɣit, selken. Walakin win iselken si lɛadala n ddunit, ur izmir ad islek si lɛadala n laxira, la justice divine. Tella. Ayɣer d-yenna Ṛebbi في آخر ما أنزل في سورة البقرة، شرحناها منذ سنوات، الآية 281 من سورة البقرة، وهي آخر ما أنزل عند جمهرة العلماء: واتقوا يوما، agadet, xemmemet, ḥezzbet i wass aneggaru. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ayen izreɛ wemdan di ddunit, ad t-iɣellet di laxert.